Örnekköy Karşıyaka Şantiyesi, Zübeyde Hanım Mahallesi. Mustafa'ya geldi mi acaba onlara ya da bilmiyorum. Bak, polis. Boşaltın diyor. Baba boşaltın diyor polis. Hadi oğlum, sen ne? Haydi. Hadi. Bahçedeyim ben abi. Efe, versene baba. Versene. Ne? Hayır, aşağıya gidiyoruz. Hadi.
şey yok. Hala yanmaya devam ediyor ama şiddetli alevler. Evet, şu an biz o alevin olduğu yerdayız arkadaşlar. Medanın oradayız ama biz dönerken azalmışız abi. Dönerken azalmışız. İşte biraz yanıyor abi. Tamamen sönmez tabii de o ilk şiddetli şekilde yanma yok. Şimdi akşam da rüzgar bayağı düştü abi. Tamam, yanacağım düşünüyorum. Onlara haber gelsin, habere geçelim, habere geçelim. Öyle abi. Yok yok. Aynen, şimdi arıyorlar karşıda. Tamam abi. Efendim? Yeter bu yayından çıkalım mı?